Jing mông anai, mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp. Jing mông anai mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, boh hiăp Ơi Adai jing pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ta, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta yak rơbat djơ̆ tui Ơi Adai ñu kiăng, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai kơ jao kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta lăp pĭt kơ amăng hră 2 Timôthê. 2 Timôthê črăn 4, mă mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 5. Ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp Yang Krist Yêsu, Pô či phat kơđi mơnuih hơdip laih anŭn mơnuih djai. Laih anŭn yua kơ tơlơi Ñu či pơrơđah rai dơ̆ng, laih anŭn dêh čar pơtao Ñu. Kâo pơđur ih, brơi ih pơtô boh hiăp Ơi Adai. Gir bĕ, thâo dah hrơi hiam ƀôdah hrơi ƀu hiam. Pơblang pơđur, ƀuah pơkra, pơtrŭt pơđĭ pran jua, laih anŭn hăng abih pran jua gir añ amăng tơlơi pơtô. Yua kơ či hmâo sa rơnŭk arăng ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tah tơlơi pơtô mơtă tơlơi đaŏ sĭt. Samơ̆ yua kơ gơñu kiăng hmư̆ tơlơi mơak tui hăng tơngia gơñu pô, gơñu či pơƀut pioh kơ gơñu pô ƀing nai pơtô tui hăng pran jua gơñu pô khăp. Gơñu puih đuaĭ ƀu kiăng hmư̆ tơlơi sĭt, laih anŭn anăp nao kơ khul tơlơi ră ruai ƀu hmâo sĭt. Samơ̆ bơ kơ ih, brơi hơdip djơ̆ hơnơ̆ng bĕ amăng abih bang tơlơi, gir tŭ tơlơi tơnap tap, ngă bruă kơ sa čô pô pơtô tơlơi phrâo hiam, laih anŭn pơgiŏng bruă mă ih. Sa rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă jing tha sang yang, sang Ơi Adai phŭn ƀing ta. Ăt kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Ta bơni Ơi Adai, sa tơlơi mơyun yom pơphan kơ kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta dŏ hmâo mông găl, dưi nao truh amăng sang mơyang Ơi Adai, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră 2 Timôthê črăn 4, mă mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 5. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng hră 2 Timôthê mơ̆n, črăn 4, jơlan 2. Pap ñe mơ̆n ih amăng yăm guah anai, tui hăng tơlơi pơthâo điện ƀing ta arăng či kŭp hĭ amăng yăm guah anai. Trŭn yơh, ơi mơ̆n, yua kơ amăng màn hình ta dih ƀu hmâo ôh dah đĭ tơlơi pơhrăm ƀing ta. Wơ̆t dah tui anŭn čang rơmang ƀing ta kiăng gir hmư̆ hăng čih pioh kiăng kơ ƀing ta djă pioh boh hiăp Ơi Adai. Akŏ tơlơi pơhrăm ƀing ta yăm guah anai: Hrơi hiam ƀôdah hrơi ƀu hiam. Ơ phung sang Ơi Adai, amăng bruă ngă ƀing ta kiăng kơ nao pơklaih bơngăt mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta kơnơ̆ng dŏ tơguan hrơi hiam mơ̆, mông găl mơ̆ ƀing ta nao pơtô, nao pơhaih tơlơi phrâo hiam. Amăng abih bang hrơi mông mơnit ƀing ta hmâo. Tui hăng ơi Pôl laĭ amăng anai: Mông hiam ƀôdah mông ƀu hiam, brơi ƀing ta kơnang Khua Yang, kiăng kơ ƀing ta nao pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Ƀing ta dŏ hơdơr, ơi Pôl hlak ñu dŏ amăng sang mơnă anŭn. Amăng sang mơnă ƀing ta thâo krăn laih, anŭn jing anih Ƀu djơ̆ mông găl, ƀu djơ̆ jing anih kiăng kơ ƀing ta khăp pơtô tơlơi phrâo hiam Ơi Adai ôh. Samơ̆ ƀing ta thâo, ơi Pôl ñu nanao pơtô boh hiăp Ơi Adai amăng anih jing anih tơnap tap anŭn. Amăng rĭm čô ƀing ta dŏ hơdơr mơ̆, hmâo sa čô ơi Pôl yap ñu anai jing ană ñu tơkeng jing boh hiam amăng sang mơnă anŭn. Ơi Pôl hmâo ră nao kơ anăn pô anai, ƀing ta dŏ hơdơr pô anai anăn ñu hlơi? Hơdơr bĕ. Ơi Pôl hmâo ră nao kơ anăn pô anai. Amăng sang mơnă, ñu jing ană kâo tơkeng. Ƀing ta thâo hlơi bĕ? Anai jing Ônêsim, amăng hră Philêmôn. Ơi Pôl hmâo čih hră mơar mơit nao kơ Philêmôn hăng laĭ: Ônêsim jing ană kâo hmâo tơkeng amăng sang mơnă. Tui anŭn yơh kâo kiăng čang rơmang biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Ƀing ta ƀu djơ̆ hơnơ̆ng dŏ tơguan, dŏ čang hrơi hiam mơ̆, mông găl mơ̆ ƀing ta kiăng kơ nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Samơ̆ ơi Pôl hmâo pơtrŭt kơ rĭm čô ƀing ta, ñu laĭ brơi ƀing ta khŏm ngă pơgiŏng bruă mă ƀing ta. Anai jing mrô sa ƀing ta kiăng kơ pơhrăm hrŏm hơbĭt. Pơgiŏng bruă mă Khua Yang jao. Tơdang ră nao kơ tơlơi Khua Yang jao anai, kâo ƀu thâo krăn ôh amăng rĭm čô ƀing ta thâo hluh, thâo hluh ten ñen kơ boh hiăp anai mơ̆. Tơlơi pơjao, ƀôdah tơlơi pơđar brơi kơ ƀing hlơi. Tơdang ƀing ta jing sa čô arăng iâu nhân viên cấp cứu. Ƀing ta laĭ, tơdang kâo ƀu mơak ôh pran jua kâo, kâo ƀu nao kiăng kơ cấp cứu arăng ôh. Gơ̆n kâo mơak pran jua kâo mơ̆, kâo nao cấp cứu arăng. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta pơhiăp tui anŭn. Nhân viên cấp cứu ñu jing ƀing djru bruă hiư̆m pă. Ñu nanao prăp pre. Kơnuih amăng ñu hmâo nanao kiăng kơ prăp pre. Ƀơi mông pă arăng iâu kơ ñu. Ƀing ta hlak dŏ đĭ amăng kŏmpăn. Sang Ơi Adai ƀing ta ƀu djơ̆ ôh kŏmpăn arăng iâu laĭ arăng nao du lịch. Sang Ơi Adai ƀu djơ̆ ôh arăng iâu laĭ con tàu nao du lịch ôh. Lăng kơ khung cảnh anai hiam, nao pơ čar anai pơ čar adih ôh. Sang Ơi Adai jing kŏmpăn nao pơklaih kơ bơngăt mơnuih. Ƀing ta jing ƀing hành khách hlak dŏ đĭ amăng sŏng, amăng kŏmpăn kiăng kơ klaih bơngăt mơnuih anŭn. Tui anŭn yơh, rơkâo kơ Khua Yang djru kơ rĭm čô ƀing ta prăp pre kơnuih ƀing ta. Ñu iâu sẵn sàng amăng abih bang mông mơnit pă arăng iâu ƀing ta kiăng kơ ƀing ta nao djru. Ƀing ta ƀu hmâo hẹn kơ hrơi anai, hrơi mơgi, ƀôdah hrơi pơkŏn ôh. Hrup hăng phrâo anai ƀing ta lăng pơ Hà Nội adih. Hmâo sa boh khu chung cư, arăng iâu laĭ mini anŭn, hmâo phui ƀơ̆ng kơ rĭm biă mă. Tơdang arăng thâo krăn kơ phui ƀơ̆ng hrup anŭn, tơdang ƀu hmâo ôh ƀing mơnuih kiăng kơ nao cứu kơ ñu, năng ai hmâo mơnuih lu mơnuih djai. Ƀing ta anai, Ơi Adai yua ƀing ta lăng ƀuh kơ thực trạng lŏn čar ană mơnuih ƀing ta ră anai hiư̆m pă. Laih dơ̆ng ƀing ta, tơdang ƀing ta jing sa čô mơnuih đom mơnuih dơ̆ng. Či hiư̆m pă? Ƀing ta jing sa čô mơnuih đom mơnuih arăng. Dưi mơ̆ ƀing ta laĭ, gơ̆n kâo mơak mơ̆, kâo nao kla kơ jên kăk kâo. kâo hmâo hrơi đŏm ih anŭn. Hlăk anai kâo aka ƀu mơak pran jua kâo ôh. Samơ̆ hrơi ƀing ta kiăng kơ kla jên kăk ta truh laih. Dưi mơ̆ ƀing ta laĭ kơ arăng tui anŭn? Đŏm mơnuih arăng, ƀing ta khŏm pơkla. Ƀing ta ƀuh ơi Pôl ăt hmâo hiăp mơ̆n kơ boh hiăp kơ tơlơi đŏm mơnuih anai. Ơi Pôl laĭ tui anai: Kâo đŏm mơnuih kơ ƀing mơnuih Grek, wơ̆t kơ mơnuih glai, kơ ƀing thâo lu, laih anŭn kơ ƀing mlŭk mgu. Tui anŭn, kâo ăt hur har kiăng pơtô tơlơi phrâo hiam wơ̆t kơ ƀing gih mơ̆n, ƀing dŏ amăng plei Rôm. Tơdang ƀing ta ƀu nao pơtô tơlơi phrâo hiam, ƀing ta jing ƀing mơnuih đŏm mơnuih. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta tañ kla hĭ kơ yua mơ̆n anŏ ƀing ta anai. Ƀing ta thâo krăn, nguyên tắc ƀing ta kiăng kơ kla kơ bruă ƀing ta đŏm mơnuih arăng hiư̆m pă. Sĭt yơh mơ̆ng anai, Ơi Adai ƀu kiăng kơ bắt buộc ơi Pôl khŏm pơkla abih ƀing mơnuih Rôm, abih ƀing mơnuih Grek, ƀôdah abih ƀing mơnuih thâo hluh lu, ƀôdah ƀing mơnuih mlŭk mgu ôh. Tui hăng quy luật ơi Pôl, mơnuih hlơi lŏm kơ ñu, ơi Pôl či pơkla kơ tơlơi đŏm mơnuih anŭn. Hlăk kơ ơi Pôl dŏ amăng sang mơnă, ƀing mơnuih arăng laĭ dŏ hrŏm hơbĭt hăng ơi Pôl amăng sang mơnă anŭn. Ƀing tơhan gak wai ơi Pôl anŭn. Ƀing mơnuih arăng krư̆ dŏ jĕ hăng phŏng ơi Pôl anŭn. Anai jing mơnuih lŏm kơ ơi Pôl. Ăt kar kaĭ mơ̆n, Khua Yang ƀu hmâo đòi nợ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi ngă bruă, kiăng kơ abih bang ană mơnuih amăng huyện Ia Grai ƀing ta dưi đaŏ abih hăng Ơi Adai ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu či tơña tơlơi đŏm mơnuih ƀing ta, anŭn jing ƀing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Mơnuih lŏm kơ ƀing ta anŭn jing ƀing mơnuih hiư̆m pă? Anŭn jing mơnuih ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm anŭn. Mơnuih lŏm kơ ƀing ta jing mơnuih hiư̆m pă dơ̆ng? Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng công ty anŭn. Mơnuih ƀing ta đih hrŏm hơbĭt amăng sang ia jrao anŭn, hrŏm hơbĭt phŏng ƀing ta anŭn. Mơnuih đih hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng xe mơ̆ng ƀing ta nao pơ anih pă anŭn. Anai yơh jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Mơnuih arăng yua dŏ jĕ sang ƀing ta anŭn, tơdang ñu aka ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Anai jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta hmâo sa kơnuih nanao khăp kơ pơtô boh hiăp Ơi Adai. Mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam, sa čô mơnuih đŏm mơnuih ƀing ta khŏm kla yơh. Ƀing ding kơna Khua Yang hăng tơlơi pơđar prŏng dơ̆ng. Tơlơi pơđar Khua Yang hăng rĭm čô ƀing ta yom biă mă, anŭn jing tơlơi pơđar hơget? Amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ: Hãy đi, hãy giảng, hãy làm phép báp-têm. Anai jing mệnh lệnh yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing ană bă Ơi Adai. Yua hơget ƀing ta kiăng kơ pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam ƀơi mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam? Ơi Pôl hmâo laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta tui anai: Yua kơ Khua Yang či rai dơ̆ng. Anai jing mrô dua ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt. Yua kơ Khua Yang či rai dơ̆ng. Boh hiăp ñu mơ̆ čih tui anai: Yua kơ tơlơi ñu či pơrơđah rai dơ̆ng, laih anŭn dêh čar pơtao ñu, kâo pơđur ih. yua kơ tơlơi Khua Yang Yêsu či pơrơđah rai dơ̆ng. Bruă Khua Yang Yêsu či trŭn rai tal dua. Boh hiăp anai kiăng kơ pơtrŭt đur kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă, kiăng kơ ƀing ta sốt sắng, mông hiam, mông găl, ƀôdah mông ƀu hiam, mông ƀu găl. Kiăng kơ ƀing ta kla hĭ tơlơi hrơi đom, tơlơi khăp ƀing ta hăng mơnuih jum dar ƀing ta. Ơ phung sang Ơi Adai, ră anai, ƀing ta lăng ƀuh kơ bruă prăp pre kơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua ñu jăm truh kă. Ƀing ta lăng ƀuh amăng thời sự. Lăng ƀuh amăng tơlơi truh rĭm čar ră anai. Bruă Khua Yang Yêsu či trŭn rai tal dua ñu jăm kă. Ta ƀuh ñu giăm laih. Hmâo lu tơlơi laĭ lui hlâo Khua Yang Yêsu hmâo laĭ sui thŭn laih. Abih bang bruă prŏng anŭn leng kơ dưi ứng nghiệm soh sel. Amăng hră Mathiơ črăn 24, Markôs črăn 13, ƀôdah amăng hră Luk črăn 21, hăng lu boh pơhiăp pơkŏn dơ̆ng. Khua Yang Yêsu pơhiăp kơ tơlơi hơget? Ră nao kơ tơlơi hơget? Khua Yang Yêsu laĭ hlâo, hlâo kơ hrơi ñu či trŭn rai. Mơ̆ng anŭn hmâo hiư̆m pă, hmâo ƀing ayăt, hmâo tơlơi blah ngă, čar anai kiăng kơ pơblah čar adih. Ră anai ƀing ta lăng amăng thời sự ƀuh ten ñen, ƀuh rơđah đong biă mă yơh. Lu ƀing ta pơmĭn, anŭn jing boh pơhiăp Khua Yang Yêsu pơhiăp sui thŭn laih, ñu rơgao laih. Ră anai ƀing ta ƀuh hiư̆m pă dơ̆ng. Lŏn tơnah anai hmâo pơpư̆. Tơlơi ruă wĕč. Kheng klin, hmâo lar hyu. Hrup hăng ƀing ta hmâo găn amăng dŭm thŭn rơgao anai. Boh pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ pơthâo klă kơ ƀing ta dơ̆ng. Kiăng kơ ƀing ta lăng amăng phŭn hra pơ plơi Israel. Ñu kơnăt, ñu biă hla amăng than mơda anŭn. Tơlơi anai hmâo kă? Tơlơi anai dưi hmâo laih, rơbeh kơ 70 thŭn rơgao laih. Tơdang ƀing ta lăng amăng mạng xã hội ră anai, ƀing khoa học, ƀing nhà khoa học anŭn, ñu pơtô brơi ƀing ta amăng sa boh mông. Ră nao kơ kim chỉ kơ mơnit mông ƀing ta hlak dŏ amăng ñu laĭ giây thứ 90 laih. Laih anŭn ơi Pôl dơ̆ng pơthâo kơ tơlơi ƀing ta kơ tơlơi hơget dơ̆ng. Ñu laĭ đêm đã khuya, ngày gần đến. Kơnăm mơmŏt lŏn tơnah anai ñu iă laih. Hrơi mơdah jing hrơi Khua Yang Yêsu či trŭn rai ñu giăm laih. Tui anŭn yơh ơ ƀing met wa ayŏng adơi. Hrơi mông kiăng kơ ƀing ta kla kơ tơlơi đom mơnuih ƀing ta ñu ƀu lu dơ̆ng tah. Hrơi mông kiăng kơ ană plơi pla ƀing ta kiăng kơ hmư̆ tơlơi phrâo hiam, kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Nanao boh pơhiăp pơtrŭt đur kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta thâo lợi dụng hrơi mông. Mông hiam, ƀôdah mông ƀu hiam, kiăng ƀing ta tañ ngă bruă anŭn. Anai yơh jing tơlơi pơtrŭt đur mơ̆ng ơi Pôl hăng rĭm čô ƀing ta. Ta nao kơ mrô klâo dơ̆ng. Yua kơ Khua Yang či phat kơđi laih anŭn pha bri bơni. Khua Yang či phat kơđi laih anŭn pha bri bơni kơ rĭm čô ƀing ta. 2 Timôthê črăn 4 črăn 1 hmâo laĭ tui anai: Ƀơi anăp Ơi Adai, laih anŭn ƀơi anăp Yang Krist Yêsu, Pô či phat kơđi mơnuih hơdip laih anŭn mơnuih djai. Anai yơh jing boh pơhiăp ơi Pôl hmâo pơklă laih kơ ƀing ta. Yua kơ hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai čăm jĕ truh laih. Khua Yang Yêsu jing pô hmâo tơlơi dưi kiăng kơ phat kơđi anŭn. Sĭt nik amăng tơlơi phat kơđi anai, ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ phat kơđi mơnuih hmâo tơlơi pơklaih hăng mơnuih ƀu hmâo tơlơi pơklaih. Tơlơi phat kơđi anai kiăng laĭ, rĭm čô ƀing ta či dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn, Khua Yang Yêsu jing pô hmâo tơlơi dưi phat kơđi. Pô anai hmâo gơnam pha bơni, ƀôdah pô pơkŏn ƀu hmâo gơnam pha bơni. Amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta hơdip, ƀing ta hmâo ngă bruă brơi kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta hiư̆m pă? Bruă ană ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih jum dar ƀing ta hiư̆m pă? Bruă ƀing ta kiăng kơ ba pơglaĭ bơngăt mơnuih hăng Ơi Adai hiư̆m pă? Kâo tơña kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Bruă kiăng kơ ba pơglaĭ bơngăt mơnuih. Bruă kiăng kơ ƀing ta pơtô, pơthâo tơlơi phrâo hiam brơi kơ ƀing mơnuih kah ƀu hmâo tơlơi đaŏ, anŭn jing bruă hlơi? Nanao ƀing ta pơmĭn anai jing bruă ƀing khua pơtô, bruă ƀing tơpul đuaĭ hyu, bruă kơ ƀing khua sang yang. Djơ̆ mơ̆ tơlơi anai? Yua hơget kâo tơña tui anŭn? Amăng anih sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, hơdôm ƀô̆ mơta dưi hmâo ƀuh ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt anai, năng ai ñu ƀiă hmâo jăm 1000 akŏ mơnuih. Amăng dôm tuh akŏ mơnuih anai, tơdang sa čô dưi ba glaĭ dua čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ Ơi Adai, năng ai ñu akŏ mơnuih rai kơkuh pơpŭ ƀu djơ̆ dôm anai ôh. Samơ̆ ƀing ta lăng glaĭ kơ ta pô. Ta dưi yap sa čô mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ta dưi ngă kă kơ anai. Thậm chí hmâo ƀing mơnuih ka ƀu hmâo, ka ƀu tơ̆ng gơ̆ng jơlan, ka ƀu tơ̆ng dưi ba sa čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai ôh. Pô či phat kơđi ƀing ta anŭn jing Khua Yang Yêsu. Đối tượng či tŭ mă tơlơi phat kơđi anai jing hlơi? Mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Ta ƀuh sa tơlơi yom biă mă mơ̆ng anai. Tui hăng tòa án amăng lŏn tơnah anai, arăng kơnơ̆ng phat kơđi mơnuih hlơi dŏ hơdip đôč, mơnuih hlơi djai arăng sua anăn ñu. Samơ̆ amăng anai, boh hiăp Ơi Adai pơthâo kơ ƀing ta hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu či phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kiăng laĭ djai ka ƀu abih ôh. Ƀing ta či ứng hầu ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, hơget ƀing ta dưi ngă brơi kơ bruă ngă Ơi Adai ƀing ta? Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ kơ trách nhiệm anŭn. Mông hiam, mông găl, mông ƀu hiam, ƀôdah mông hiam, kiăng kơ ƀing ta nanao pơtô tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Iâu pơthưr ñu, trŭt đôr ñu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Yua kơ či hmâo sa hrơi, ƀing ta či dŏ ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ hơnơ̆ng Khua Yang Yêsu ih ƀing ta ôh. Či hmâo lu mơnuih. Tơdang ƀơi lŏn tơnah anai, ƀing ta hmâo dưi ba gơñu tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Gơñu đuaĭ rai pơ ƀing ta. Gơñu či mă tơngan ƀing ta bŏ hăng tơlơi mơak. Ơ, bơni kơ ih wa, bơni kơ ih ayŏng, yua kơ ih hmâo gơ̆ng jơlan, ih hmâo ruai tơlơi phrâo hiam, ih hmâo dưi ba sang anŏ gơmơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ră anai gơmơi hmâo tơlơi pơklaih, gơmơi bơni kơ Ơi Adai, gơmơi bơni kơ ƀing gih. Mơak biă mă. Hmâo kă ƀing ayŏng adơi ƀing ta, ñu mă tơngan ƀing ta, ñu mơak, yua tơlơi hơdip ñu hmâo tơlơi pơplih, yua kơ Ơi Adai hmâo yua kơ tơ̆ng krah ƀing ta dưi ba kơ ñu. Hmâo kă ƀing mơnuih ñu mă tơngan ƀing ta? Phrâo anai, kâo mơak biă mă. Wơ̆t dah kâo ƀu hmâo ngă sa mơta bruă prŏng ôh. Hmâo sa boh sang anŏ. Kâo djru ñu năng ai ƀing ta thâo laih. Sang anŏ ñu hmâo, ană bă ñu hmâo nghiện ngập. Amăng tơlơi pap Ơi Adai, kâo ba ñu, kâo djru ñu. Truh kơ Ơi Adai dưi pơsuaih brơi kơ tơlơi nghiện ngập ñu. Ñu ngă hơdră bơni, ñu iâu kâo, ñu ngă gơ̆ng jơlan, ñu ruai glaĭ tơlơi pap Ơi Adai sang anŏ ñu, hăng ñu ăt bơni ƀing ta amăng lŏn tơnah, arăng bơni ta tui anŭn. pran jua ta mơak laih. Ƀơi jai, ƀơi anăp Ơi Adai dơ̆ng. Ta kiăng biă mă kâo laih rĭm čô ƀing ta hmâo lu tơngan, mă tơngan ƀing ta. Bơni kơ ƀing ta. Daniel črăn 12, črăn 3 hmâo laĭ hiư̆m pă. Samơ̆ mơnuih kơhnâo či bơngač kar hăng tơlơi bơngač pơčrang amăng kual adai. Laih anŭn ƀing mơnuih atăt ba lu mơnuih nao pơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng či pơčrang bơngač kar hăng pơtŭ nanao hlŏng lar. Čang rơmang rĭm čô ƀing ta hăng abih pran jua pơtô tơlơi phrâo hiam, gơ̆ng jơlan kơ tơlơi phrâo hiam brơi kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Tơlơi hiăp Ơi Adai laĭ laih: Ƀing mơnuih atăt ba lu mơnuih nao pơ tơlơi tơpă hơnơ̆ng či pơčrang bơngač kar hăng pơtŭ nanao hlŏng lar. Yom biă mă yơh. Hmâo sa tơlơi ră tui anai. Pô anai ñu ngă sĩ quan. Ñu nao hrăm amăng sa boh trại. Trại anŭn arăng krư̆ kơ ƀing ngă soh. Pô anai ñu mŭt amăng trại anŭn, ñu hrăm truh kơ 7 8 thŭn. Ñu hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu, găn mơ̆ng sa čô ding kơna Ơi Adai arăng krư̆ ƀơi trại anŭn mơ̆n. Ƀơi mông anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ ñu kiăng kơ tŭ mă anăn Khua Yêsu, laih anŭn ngă ƀaptem brơi kơ pô anai ƀơi trại anŭn mơ̆n. Truh kơ sa hrơi ñu glaĭ. Ñu bưp glaĭ kơ sa čô gơyut ñu. Dua ñu dŏ hrŏm hơbĭt hăng sa boh phòng amăng trại anŭn. Pô hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu ñu laĭ hăng pô anai: Ơ gơyut, ñu laĭ, kâo mơak biă mă. Kâo hmâo tŭ mă anăn Khua Yêsu hlak kâo dŏ amăng trại. Kâo hmâo mă ƀaptem, ră anai tơlơi hơdip kâo hmâo tơlơi pơplih. Pô gơyut anai ñu laĭ: Ôh, ih đaŏ Tin Lành mơ̆n hă? Ih mă tŭ tơlơi đaŏ, mă mơ̆ng dŏ ta dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang, amăng trại anŭn hă? Pô anai ñu hling hlang, ñu laĭ: Ơ, djơ̆ laih. Pô gơyut anŭn laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ: Kâo ăt đaŏ Tin Lành mơ̆n lah. Kâo đaŏ Tin Lành mơ̆n. Pô gơyut anai lăng hiư̆m pă, hling hlang biă mă mơ̆n. Ñu laĭ: Hiư̆m pă? 4 5 thŭn dua ta dŏ hrŏm hơbĭt amăng trại anŭn. Ih thâo laih Ơi Adai, yua hơget ih ƀu pơthâo kâo? Pô anai ñu laĭ glaĭ: Anŭn mă mơhai wă, ñu laĭ. Anŭn mă mơhai wă. Hai biă mă, tơdang ƀing ta đối diện hăng Ơi Adai. Ƀơi mông anŭn ƀing ta ƀuh, ƀing ta hai ƀĭ. Anai yơh kiăng laĭ, tơdang ƀing ta pơdŏp hĭ tơlơi hing ang Ơi Adai. Pơdŏp hĭ tơlơi phrâo hiam Ơi Adai, či hmâo sa hrơi, hmâo ƀing mơnuih ñu či đòi nợ ƀing ta. Tơlơi hiăp Yuan laĭ bắt đền ƀing ta. Kâo dŏ hrŏm ih, yua hơget ih ƀu hmâo ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ kâo? Tal pă, wơ̆t tơdah kơnuih arăng hiư̆m pă. Wơ̆t tơdah kơnuih arăng hiư̆m pă. Ơi Pôl laĭ mơ̆ng ta amăng 2 Timôthê črăn 4 črăn 2: Gir bĕ thâo dah hrơi hiam, ƀôdah hrơi ƀu hiam. Kiăng kơ ƀing ta gir. Kiăng ƀing ta gir amăng tơlơi pơtô hrăm, gir amăng tơlơi ngă gơ̆ng jơlan, ruai tơlơi phrâo hiam. Wơ̆t tơdah arăng kiăng hmư̆, wơ̆t tơdah arăng ƀu kiăng hmư̆. Wơ̆t tơdah hrơi hiam, ƀôdah hrơi ƀu hiam. Wơ̆t tơdah mông găl, ƀôdah mông ƀu găl. Wơ̆t tơdah arăng pŏk tơngia, ƀôdah arăng krư̆ tơngia. Brơi ƀing ta gir ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ gơñu. Anăm ôh ƀing ta hil kơ gơñu. Anăm ôh ƀing ta mơtah mơtai. Ƀing ta thâo krăn, ơi Pôl hmâo ră glaĭ kơ tơlơi hơdip ñu, hlâo kơ ñu aka ƀu hmâo bưp Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Ơi Pôl ñu nao amăng anih pă, amăng sang kơkuh pơpŭ pă. Arăng tơdang ñu ƀuh arăng kơkuh pơpŭ Khua Yang Yêsu hiư̆m pă, ñu mă laih anŭn ñu ngă sat. Anŭn yơh ơi Pôl laĭ, hlak ñu ngă bruă ngă anŭn, hlak ñu dŏ mlŭk mgu, Hlăk ñu ka ƀu thâo hluh, ñu ngă kơ bruă ngă anŭn. Tơl sa hrơi, tơl ñu bưp Khua Yang Yêsu amăng jơlan ñu nao pơ plơi Đamas hiư̆m pă? Ñu đầu phục Khua Yang Yêsu. Kâo laih rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, hlâo kơ ƀing ta ka bưp Khua Yang Yêsu, ƀing ta ăt khăng akŏ kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn yơh, ƀơi mông ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, ruai tơlơi phrâo hiam kơ arăng, arăng ƀu kiăng hmư̆, ƀôdah arăng lač kơ ta, hil glaĭ ƀing ta, anăm ôh ƀing ta mơtah pơdai, anăm ôh ƀing ta hil kơ gơñu. Iâu laĭ lu kơ Ơi Adai. Gir amăng tơlơi ƀing ta pơtô tơlơi phrâo hiam. Tơnah mrô rơma jing mrô hnal tuč ƀing ta či hrăm amăng yăm mơguah anai. Mông găl brơi kơ ih. Ƀôdah laĭ mông găl brơi kơ kâo. Ƀôdah mông găl brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn cơ hội của bạn. Ră nao kơ tơlơi ră ruai amăng hră Yôhan črăn 4, jơlan 1 truh kơ 42 anai. Năng ai tơlơi ră ruai anai ƀing ta leng kơ thâo laih. Rĭm čô ƀing ta juăt hmư̆ tơlơi pơtô lu laih. Anai jing tơlơi ră ruai nao kơ Khua Yang Yêsu hăng sa čô đah kơmơi Samari nao mă ia dơmŭn amăng yang hrơi dơ̆ng anŭn. Amăng anai ƀing ta či lăng ƀuh hmâo dua rup mơnuih. Rup tal sa, anŭn jing mơnuih thâo tŭ mă mông găl. Mơnuih tal dua, anŭn jing tơpul mơnuih ƀu hmâo tŭ mă mông găl anai. Ñu laĭ tal sa, ñu laĭ người nắm bắt cơ hội. Tơlơi kơñăm kơ pô đah kơmơi Samari amăng yang hrơi dơ̆ng ngă hơget? Anai yơh jing tơlơi ră ruai Khua Yang Yêsu hăng đoàn truyền giáo. Amăng jơlan rơbat ñu kiăng nao mŭt nao amăng plơi Samari. Ñu dŏ pơdơi glaĭ amăng ia dơmŭn, gah ta laĭ ia lung, Sikha anŭn. Amăng yang hrơi dơ̆ng. Hmâo hĭ, bưp hĭ sa čô đah kơmơi plơi Samari anai. Ăt nao mă ia amăng yang hrơi dơ̆ng mơ̆n. Ƀing ta lăng ƀuh mơ̆ng anai. Sang anŏ đah kơmơi Samari anai kiăng biă mă ia. Tơlơi kơñăm ñu, sa čô đah kơmơi anai, nao mă ia, yua kơ nhu cầu sang anŏ ñu kiăng. Pô đah kơmơi Samari anai ăt kiăng kơ ia. Ia jing gơnam mơnơ̆ng yom kơ sang anŏ ñu. Samơ̆ sa tơlơi yom hloh abih bang dơ̆ng. Pô đah kơmơi anai ñu hmâo bưp Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu pơthâo brơi kơ pô đah kơmơi anai: Tơdang ih mơñum ia anai, ih dŏ mơhao nanao. Samơ̆ tơdah ih mơñum ia kâo pơthâo brơi ih anai, ih ƀu mơhao mơñum dơ̆ng tah. Yua kơ anŭn jing phŭn tơbiă rai ia. Amăng anai ƀing ta ƀuh, boh hiăp Ơi Adai hmâo laĭ glaĭ ƀing ta, pơthâo brơi ƀing ta, pô đah kơmơi anai lui hĭ kơčeh ia ñu. Đuaĭ glaĭ pơ plơi pla ñu. Tơlơi hrăm hơget kơ ƀing ta? Pô đah kơmơi anai nao mă ia, yua kơ ia jing tơlơi kiăng amăng sang anŏ ñu. Samơ̆ mông anai, mông ñu mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu, mông ñu ƀuh lăng yom amăng Yang Yêsu anai, ñu lui hĭ bruă yom ñu, lui hĭ kơčeh ia ñu. Wơ̆t dah sang anŏ ñu hlăk dŏ tơguan hmâo ia, pô đah kơmơi anai lui hĭ kơčeh, đuaĭ glaĭ pơ plơi ñu, ngă hơget? Kiăng kơ jak dui ba lu ƀing ană plơi pla mơ̆ng plơi Samari rai bưp Khua Yang Yêsu. Lui hĭ bruă yom, ngă bruă yom hloh dơ̆ng. Sŏ ia jing bruă yom. Samơ̆ pô đah kơmơi anai ngă sa bruă yom hloh dơ̆ng. Đah kơmơi anai huĭ kơ cơ hội ñu ngă bruă anŭn jing rơgao hĭ. Yua kơ Khua Yang Yêsu ƀu dŏ nanao ôh amăng anŭn. Khua Yang Yêsu či đuaĭ nao pơ plơi pơkŏn. Anŭn yơh tranh thủ mông ñu đuaĭ jak ba lu ngăt mơnuih. Lu mơnuih, ƀing mơnuih nao bưp kơ Khua Yang Yêsu, kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơtô hrăm. Dua, ta ră nao kơ ñu laĭ tơpul mơnuih rơngiă hĭ mông găl. Ñu laĭ người đánh mất cơ hội. Bối cảnh câu chuyện anai hiư̆m pă? Hlăk anai ƀing ding kơna Khua Yang Yêsu gơñu nao pơ plơi kiăng kơ thâo duah anih blơi gơnam ƀơ̆ng huă gơñu. Ƀơi mông gơñu ba glaĭ gơnam kiăng kơ ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng Khua Yang Yêsu, yua kơ anŭn jing yang hrơi dơ̆ng laih. Yang hrơi dơ̆ng tui hăng ƀing ta thâo, anŭn jing hrơi mông ƀing ta huă asơi, hrơi mông ƀing ta pơdơi, hrơi mông ƀing ta kiăng kơ khôi phục lại pran ƀing ta. Gơñu ƀuh, gơñu hling hlang, gơñu kơtuă, yua kơ hmâo lu mơnuih wang jum dar Khua Yang Yêsu. Tơlơi anŭn mơ̆n ngă brơi gơñu klih kơ gơñu mơak, jing hĭ gơñu ƀu mơak. Gơñu nao pơ Yêsu ñu laĭ: Ơ Yêsu, ơ Khua, ƀôdah ơ Nai thâo, pơdơi bĕ, yua kơ anai yang hrơi dơ̆ng. Hrơi mông ƀing ta či pơdơi. Ƀing ding kơna laĭ hăng Khua Yang Yêsu tui anŭn. Khua Yang Yêsu laĭ hăng gơñu: Brơi ƀing gih ngă đĭ mơta gih bĕ. Lăng ƀuh cơ hội anai. Wơ̆t dah hrơi yă amăng yang hrơi dơ̆ng anŭn, samơ̆ ăt hmâo lu mơnuih mơhao kiăng kơ hmư̆ tơlơi pơtô hrăm, kiăng kơ hmư̆ tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô ƀing gơñu. Cơ hội yom biă mă yơh. Ta lăng amăng dua kơnuih anai, ƀing ta thuộc loại mơnuih pă? Thâo nắm bắt cơ hội, ƀôdah ƀing ta rơngiă hĭ cơ hội ƀing ta. Ƀing ta hơơi glaĭ kơ kơčeh ia, ƀôdah ƀing ta pơyom kơ bruă sa čô mơnuih wơ̆t glaĭ tŭ mă anăn Khua Yang Yêsu. Anai tŭ ƀing ta lăng. Rĭm čô ƀing ta yap jing ană bă Ơi Adai. Kiăng biă mă ƀing ta ƀu djơ̆ hơnơ̆ng rai kơkuh pơpŭ Ơi Adai, glaĭ pơ sang ƀing ta giŏng đôč ôh. Trách nhiệm ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, ƀiă hloh ñu, khŏm dưi ba sa čô bơngăt mơnuih wơ̆t glaĭ kơ Ơi Adai. Anai jing tơlơi Khua Yang Yêsu pơđar kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Yua kơ či hmâo sa hrơi, ƀing ta thâo laih. Hrup kâo hmâo laĭ laih, ƀing ta či mă tŭ tơlơi pha bri bơni mơ̆ng Khua Yang, ƀôdah ƀing ta kơnơ̆ng tơngan đôč đač nao ƀơi anăp Ơi Adai ƀing ta đôč. Rơkâo Ơi Adai djru kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn hrơi Khua Yang Yêsu trŭn rai tal dua jăm jĕ laih. Hrơi mông brơi kơ ană plei pla ƀing ta aka ƀu hmâo tơlơi đaŏ anŭn, ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Hrơi mông ƀing ta kiăng kơ pơkla kơ tơlơi ƀing ta đom mơnuih anŭn, ƀu hmâo lu dơ̆ng tah. Rơkâo bĕ Khua Yang djru ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo yua hrơi mông hiam, mông ƀu hiam, ƀing ta tŏng ten, ƀing ta hăng abih pran jua pơtô tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Gơ̆ng jơlan tơlơi phrâo hiam Ơi Adai brơi kơ ƀing mơnuih jum dar ƀing ta. Amăng anŭn, wơ̆t dah hmâo lu ƀing mơnuih ñu či pŏk tơngia. Lu mơnuih ñu či krư̆ tơngia. Amăng anŭn wơ̆t dah hmâo ƀing mơnuih ñu pŏk pran jua, ăt hmâo mơ̆n ƀing mơnuih ñu ƀu kiăng pŏk pran jua kơ ñu ôh. Tŏng ten hăng abih pran jua, pơkla bĕ kơ tơlơi đom mơnuih, tơlơi khăp ƀing ta hăng ayŏng adơi ƀing ta, hăng ană plei pla ƀing ta. Ngă giŏng bruă bĕ kơ bruă mă Khua Yang jao kâo laih anŭn rĭm čô ƀing ta. Mơnuih lŏm kâo ta anŭn jing mơnuih hlơi? Kâo rai glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng cơ quan ƀing ta. Mơnuih pơtô hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng anih ia jrao adih. Mơnuih ƀing ta mă bruă amăng sa boh công ty adih. Mơnuih ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt amăng sang hrăm anŭn. Anŭn jing mơnuih lŏm kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta kơđai glaĭ hmâo kă. Khĭn kă. Pơtô tơlơi pơhrăm. Hăng ră ruai tơlơi pap Khua Yang Yêsu hăng ƀing gơñu. Găn kơ tơlơi hrăm anai mơ̆n. Kiăng kơ nanao Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta dưi ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Amen. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai hmâo djru kơ ding kơna Ơi Adai hmâo pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ta hmâo hiăp Ơi Adai mơguah anai. Tui amăng hră Ơi Adai pơhiăp ñu čih kơ abih bang ană mơnuih ƀing ta, kiăng ƀing ta hơget, ƀôdah hrơi hiam, ƀôdah hrơi sat, khŏm kơ ƀing ta ră ruai tơlơi phrâo hiam Ơi Adai kơ abih bang ană mơnuih. Mông anai, rơkâo kơ sa čô iâu laĭ tui boh hiăp anai, kiăng kơ boh hiăp anai kơđŏm amăng pran jua abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Rơkâo kơ Ama Bơk đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Pô bơni hơơč Ih Khua Yang jing Ơi Adai, Pô gơmơi đaŏ, Pô pơklaih gơmơi amăng hlŭn yang sat. Mơguah anai mơ̆n laih anŭn gơmơi mông jơnum kơkuh pơpŭ adoh bơni hơơč Ih mông hmư̆ tơlơi pơhiăp. Ơ Khua Yang, ră anai jing kơ tơlơi mông pŭn mơyun hiam rĭm čô gơmơi, laih anŭn kiăng dưi nao anăp nao ƀơi anăp Ih. Khua Yang ơi, hrup hăng hmư̆ găn tŏm hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră 2 Timôthê črăn 4, črăn 1 truh črăn 5, tơlơi pơtô gơmơi amăng guah anai. Ơ Khua Yang, kiăng tơlơi pơhiăp anai dŏ đom amăng pran jua tơlơi hơdip gơmơi, kiăng dưi ngă gơ̆ng jơlan kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn Ih pơtă rĭm čô gơmơi kiăng gơmơi thâo ngă pơgiŏng amăng abih bang bruă Ih jao. Ơ Khua Yang, amăng abih bang tơlơi anai jing tơlơi hơget jing bruă Ih jao kơ rĭm čô ƀing gơmơi jing ƀing djru bruă Ih yua tơlơi čĭ či truh laih amăng sang Ơi Adai Ih jing hrup hăng kơmpăn. Tơlơi kơmpăn anŭn jing kơ pơklaih ƀing mơnuih hlăk kơ blung laih anŭn kiăng gơmơi thâo pơklaih gơñu. Ơ Khua Yang, lŏn tơnah anai či răm rơngiă, ñu ƀu tŏ sui kơ gơmơi ôh. Anŭn kiăng gơmơi thâo krăp met pran jua, laih anŭn dưi pơklaih gơñu bĕ Khua Yang. Laih anŭn tơlơi khăp pap Ih kơ rĭm čô gơmơi, laih anŭn tơdah gơmơi hmâo laih tơlơi mơnơ̆ng yom, samơ̆ kiăng ƀing gơmơi thâo pha brơi ƀing mơnuih pơkŏn. Gơmơi jing đom mơnuih, đom mơnuih kơ Ih pô. Khua Yang ơi, gơmơi hmâo tơlơi pơklaih laih. Kiăng kơ abih bang ƀing ană mon, adơi amai, adơi ayŏng, gơyut gơyâo, abih bang ană mơnuih dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ hmư̆ tơlơi phrâo hiam Ih, jing tơlơi phrâo hiam anŭn, jing kơ dưi pha brơi kơ ñu tơlơi hơdip nanao. Khua Yang ơi, amăng rĭm čô gơmơi, tơdah gơmơi đaŏ Ih laih, tơdah gơmơi ƀu thâo ră ruai kơ arăng ôh, laih anŭn pơhaih tơlơi phrâo hiam Ih kơ arăng ôh, abih bang tơlơi gơmơi đaŏ, gơmơi aka thâo krăn Ih sĭt ôh. Čơmăng tơlơi pơhiăp anai, dŏ đom amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi thâo đom ră ruai kơ abih bang ƀing mơnuih dŏ jum dar gơmơi pô, laih anŭn kiăng kơ anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Laih anŭn pơjing kơ abih bang mơnuih ƀing ding kơna Ih, ơ Khua Yang, tơlơi anŭn jing sa tơlơi pơđar prŏng Ih pô. Laih anŭn Ih laĭ, Khua Yang ơi, tơdah Yang Bơngăt Hiam či trŭn brơi ƀing gih, brơi ƀing gih thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam, laih anŭn mă mơ̆ng tring Yuđa, tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Tơlơi anai jing kơ tơlơi pơtă prŏng kơ Ih hmâo pơtă kơ abih bang ană mơnuih gơmơi, kâo wơ̆t hăng abih bang amăng phung sang Adai gơmơi anih plei Breng anai, wơ̆t hăng abih bang sang Adai pơkŏn, kiăng kơ dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Tơlơi hơget Ih hmâo phiăn pioh brơi laih rĭm čô gơmơi tơlơi pơtă prŏng anŭn, kiăng ƀing gơmơi thâo pơgiŏng amăng abih bang bruă Ih jao. Ơ Khua Yang, yua kơ gơmơi thâo hrơi Ih či trŭn rai jĕ či truh laih. Ơ Khua Yang, hmâo lu mơta tơlơi gru kơnăl Ih hmâo pruh truh brơi laih ƀơi lŏn tơnah anai. Tơlơi blah wang, tơlơi kheng klin, tơlơi ư̆ pă wa asơi, laih anŭn lu ƀing mơnuih ƀu kiăng hmư̆ ôh tơm hră tơlơi pơhiăp Ih. Hăt kơ tơlơi khan, tơlơi ngui ngơr ƀơi lŏn tơnah anai lu hloh khăp kơ Ih pô. Khua Yang ơi, tơlơi Ih hmâo laĭ gru kơnăl ƀing ană Israel lăm dih. Laih anŭn gơñu hrup hăng phŭn hra, tơdah phŭn hra či čăt, hrơi anŭn, hrơi mông Ih či trŭn rai, jĕ či truh laih. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo kơnăl amăng pran jua gơmơi dŏ pơdưh, dŏ kơčăng bĕ. Yua kơ amăng abih bang hrơi anŭn ñu ƀu dŏ taih kơ rĭm čô gơmơi ôh. Laih anŭn, ơ Khua Yang, ơi Pôl, ding kơna Ih ơi Pôl laĭ, mơ̆n mơmŏt mlam hlăk mơmŏt hrơi jĕ rơđah laih. Brơi ƀing gơmơi dưi ngă pơgiŏng amăng abih bang bruă Ih hmâo jao gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng abih bang tơlơi anŭn jing kơ yua kơ hrơi Ih či trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai či phat kơđi ană mơnuih gơmơi. Laih jĕ či truh laih. Khua Yang ơi, Ih či trŭn rai, Ih či pô dưi pha brơi gơmơi mŭk tơlơi bơni. Mŭk anŭn, ơ Khua Yang, mŭk tơlơi hơdip. Laih anŭn ƀôdah gơmơi či mă tŭ tơlơi hơdip, ƀôdah mă tŭ tơlơi kơ pơkơhmal Ih hmâo pơyăn pioh laih brơi kơ abih bang ană mơnuih. Hlơi pô đaŏ Ih, laih tŭ jum Ih ngă khua amăng tơlơi hơdip, Ih či ƀuăn ñu amăng tơlơi hơdip. Tơdah hlơi pô hơngah lui Ih pô ƀu kiăng đaŏ ôh, laih anŭn ñu či nao amăng tơlơi pơkơhmal. Sa rơdơi Khua Yang ơi, iâu pơthâo rĭm čô gơmơi kiăng ƀing đaŏ Ih, ơ Khua Yang, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih kơ abih bang mơnuih. Amăng abih bang tơlơi gơmơi ră ruai kơ arăng, ƀôdah arăng hmư̆, ƀôdah ƀu hmư̆ ôh, ƀôdah arăng hơngah, ƀôdah arăng mă tŭ, ƀôdah arăng kiăng đaŏ, ƀôdah ƀu kiăng đaŏ ôh. Anăm brơi gơmơi rŭng răng tah tai ôh, laih kiăng gơmơi thâo ră ruai, tơ kơjăp pran jua gơmơi, laih hrơi mông Ih či pha brơi gơñu mă tŭ tơlơi đaŏ tui hluai Ih pô, gơmơi ƀu hmâo sa mơta tơlơi dưi ôh. Kiăng ƀing gơmơi thâo đun nao rai tơdruă, jing ƀing anih gơmơi, laih anŭn đom mơnuih, jing ƀing gơyut gơyâo gơmơi pô, ană bă gơmơi pô, amĭ ama gơmơi pô, ană plơi pla gơmơi pô, anih gơmơi mă bruă, ƀơi anih sang ia jrao, anai kai, anih gơmơi, lŏm ta tơlơi Ih hmâo pơyăn pioh rĭm čô gơmơi dưi mă bruă ƀơi lŏn tơnah anai kiăng gơmơi thâo ngă pơư pơang Ih, pơdah tơlơi phrâo hiam Ih, laih anŭn tơlơi hơget gơmơi hmâo kiăng pha brơi ƀing mơnuih pơkŏn. Khua Yang ơi, jing sa tơlơi mông găl kơ rĭm čô gơmơi dưi ngă, laih anŭn hrup hăng sa čô đah kơmơi Samari. Ñu ƀuh glaĭ jing sa mông găl kơ ñu, laih anŭn ƀuh Ih tơl ñu lui hĭ čeh ñu, iâu pơthâo kơ abih bang ană plơi pla, laih anŭn dưi hmư̆ tơlơi phrâo hiam Ih, pơdah brơi kơ ñu lu ƀing mơnuih đaŏ kơ Ih pô. Khua Yang ơi, jing sa čô mơnuih ƀu hmâo tơlơi mông găl ôh, tơdah gơmơi hơngah lui Ih, laih ƀu kiăng tŭ jum Ih ôh amăng pran jua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi. Amăng mông anai jing mông pŭn mơyun hiam rĭm čô gơmơi dưi ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, pơdah kơ abih bang mơnuih kiăng dưi thâo krăn Ih jing ngă khua amăng tơlơi hơdip. Laih anŭn mông anai, laih anŭn kâo iâu laĭ amăng tui tơlơi pơhiăp anai, kiăng tơlơi pơhiăp anai dŏ kơjăp amăng pran jua gơmơi, laih anŭn dŏ hơđơ̆ng amăng pran jua rĭm čô gơmơi truh hrơi trŭn rai tal dua. Kâo iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya, giŏng kơ anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ čih. Samơ̆ dơ̆ng mơ̆ng gơmơi pioh đĭ tơlơi pŭ bơni anăn yom pơphan Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun Ih hmâo pha kơ rĭm čô ƀing gơmơi yang mơguah anai dưi rai truh sang mơyang Ih kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Ih hmâo pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua, čơdơ̆ng mă mơ̆ng gơmơi mŭt dră truh ƀơi mông anai jing gơmơi pơjưh dră, gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă ơ Ama. Rơkâo Ih pơkơđŏm abih bang tơlơi pơhiăp Ih gơmơi hmâo hmư̆ găn. Čang rơmang rĭm čô ƀing gơmơi jing ƀing Ih yua, kiăng kơ thâo yua hrơi mông, mông găl, mông hiam, mông ƀu hiam, kiăng ƀing gơmơi nanao khăp pơtô pơhrăm ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih brơi kơ mơnuih jum dar gơmơi ơ Ama. Mông anai gơmơi pơjưh dră, Rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng abih bang hơdră gơmơi tŏ tui amăng hrơi anai. Amăng anŭn hmâo ƀing tơpul hlăk ai, ƀing čơđai, ƀing tha. Hơget ñu hmâo prăp pre laih. Ih tuh tơlơi mơyun, Ih thim pran kơtang, Ih pha brơi tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih kar kaĭ mơ̆n. Jao pơyơr tơlơi hơdip rĭm čô ƀing gơmơi amăng tơngan tơlơi pap, tơlơi khăp, tơlơi dưi Ih. Anai iâu laĭ Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber ƀiă hmâo tơlơi